napait no inak malagip dagiti aldaw ni ayat ragsaken rigat pinalak ama no agpasyarta naragsak kamet nga agsar-sarita umise maglibi kumudot agumbi tirik nga taidi ayan dan ubiyag ko dagiti agungo alinak amko ipatay kunsa no iliklik mo isublim biyag ko isublim kadindagi di ragsak ko di isem ken libik kudot panagumbi ngarik na taidi Nasamit nga napait no inak malagip dagiti aldaw ni ayat ragsaken rigat pinalak ama no agpasyarta naragsak kamet nga agsar-sarita umise maglibik umudot agumbi tirik nga taidi ayam dan ubiyag ko dagiti adunggo alinak amko ipatay kunsa no iliklik mo isublim biyag ko isublim kadindagi di ragsak ko di isem ken libik kudot panagumbi ngarik nga taidi